ngati mungonera kumene komanso kutimvera tikuyankhula kuchokera ku Bingu International Convention Center. Dr. Dalitso Kabambe nakuzani kuti Mai Chilima abwera pano. Afika pano. Tuone pano. Mai Mere Chilima kufika pano ndipo akafika alandiridwa ndi Vice President. Andakuoneka osangalala. Akhanso ndi mwana. Abwera ndi mwana wawo Nsikana uja. Hayi avala bwino kwa basi. Mai wa machena. Ndithu pamene pokupatsana chanza ndithu ndi I think it ndithu kuchedwa ngali moto mutaka bambi amadikita ndithu mlendo le nakuzani mutsini ndani munani kula kule mutsini ndani po ndoti kama unapenda mwa amene wa mkazi wa kutia kwa maremu mkazi wa maremu kweteka Brian anangatitani abe na tatu ndi mkazi ndi wa maremu Saulo Chilima amene anali chimene cha UTM kufika akweka osangalala akumwetulira kwa basi kufika pamalo ano kuti akhale nawo pamwambo umenewu okhazikitsa ndithu mfundo zokopera anthu kuti adzavotere chipani cha UTM. Brian, zimene zitu ndi zinthu zochititsa chidwi ngakhale nesi ndimayembekezera tione kuti chuchitika tilowene mbali zithunzi zimenezi zokufika ni kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center. Tione kuti chikuchitika pano ndi chani. Dr. Dalitso Kabambe komanso Mai Kabambe akhala pansi akhangati afuna ajambulitse zithunzi. Mzanga ukuona chani? Timanena pata kuti zinthu zake azika ndithu mwina mwadongosolo. Pamenepa sindimadziwa poyamba kuti akonzera ndani koma apa ndi zomwe tikuona kuti pamenepa anakonzera mtsogoleri wa chipanichi kuti ajambulitsepo chithunzi. Mwina kwa ena mwe akungomvera pa wireless pamalo amenewo alembapo ndithu to welcome to the launch of the People's Manifesto, the third revolution. Mai Kabambe amenyanso black wamphamvu. Black. Zinthu zikakhala bwino kumanena ndizi chatimanena kuti chifaino ne akuposerani ndunu kutali chimamikira ine ndangona Mai Mere Chilima ndangota basa mbuye ziko chifaino nakupa pani koma naona haya njoka lusi njoka lusi tivomereze sisi ine nakuyamikirani kuti afleya koma pabwera anthu pano pabwera fashion yeneni koma Mai Mere Chilima sindingafike pa machena nganena kale kuti ndimana I think kwaona anthu amene akhoza kwaona iwowa zichita energize anthu ambiri kwambiri ndanena even amene akuonera ndikuti mvera pa ndanena kale Brian kunena kuti ngakhale ine ndemwe sindinayembekezere kuti Mai Mere Chilima angafike pamwambo umene chifukwa mwambo umene ukuchitika lero kuno ndi wa chipani ndikukhazi sisi yonda chipani chamunawo ndayutemu koma ndipo mwezi makhalira pakati apa iwo sanali so involved muzandale pakati apo chichitikireni imfa imeneyi chande kupezeka kwawo kuno ndi zinthu zochititsa ndithu kupezeka kwawo kuno Brian ndi zinthu zochititsa ndithu ngakhale nane ndadabwa chifukwa sindimayembekeza kuti angapezeke malo ano komanso kwa anthu otsatira chipani cha UTM it's a plus iwo akupezeka malo ameneyi ndimakutokoza ndithu Brian kunena kuti nawo kupezeka malo ano kupezeka malo ano kwa Mai Mere Chilima Brian it's a plus to UTM chifukwa pakatipo ndithu amakhala ngati sakumachitachita nawo zinthu zokhudza UTM pazifukwa titakwamvetsetsa ifa icha inali yoti inapweteka wina aliyense ndiye samakhala ndithu pafupi ndi zinthu zochitika za chipani za UTM koma kupezeka kwawo kwakuno Brian nditha kunena pano kuti ku UTM it's a plus kwambiri andi ndinaona mmene amalowa muno anthu anayimirira kumaso kuombera manja ambiri samayembekezera munthu amene akumutenga ngati mulendo olemekezeka kwambiri Brian bwanji tapasire tsopano zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center tikuperekeni tsopano mwambo wochita launch manifesto
chipani cha UTM ukuyamba pa tingomvera kaipemphero pang'ono tibweranso posachedwapo. Nyumba ya PICC mbanja ili la UTM tikuthokoza Yehova chifukwa lero mukukhazikitsa ntchito yokonza dziko la Malawi kupyolera manifesto imene ikhazikitsidwe lero. Zinthu ku Malawi zisintha koma zisintha iniyo mutsogolere programu yathu yonse usikuno. Mukhale ndi iwo amene akuyendetsa chilinganizo cha lero, mukhale ndi president ndi banja lawo, mukhale ndi mayi Chilima ndi banja, mukhale ndi running mate, mukhale ndi wina aliyense mchipinda muno, mulole mukatsogole ife tikabwere pambuyo mu dzina la Yesu Khristu apemphera. Amen. Zikomo kwambiri onaboze. Muno monga momwe ndinafotokozera pajambi Brian mukuoneka kuti ndi mwamboti anthu anachita kuyitanidwa sizoti wina aliyense ine ndine wa UTM momwe zimakhalira kuti mwina ndi pasonkhano kunyamuka kumabwera mwambono momwe zikuonekera unali ndithu on invitation chifukwa momwe mulili mkatimu ndithu za dongosolo lake isa smart momwe akonzera komanso ndingofotokozaponso chimodzi apo president a chipani cha UTM Adaliso Kabambi mpando umene akhalira ndi mpando umene akhalira wina aliyense muno. Running mate awo Dr. Matthews Ntumbuka nawo sakhalaso mpando umene wina aliyense mchipinda muno wakhalira palibe zoti ayi wawo ofira akhalira mpando omwe wina aliyense wakhalira. Chabwino mwambo wayamba kuno akukumbukira tsopano mavideo malemu Chilima tikuperekani tsopano kumwambo umenewu tikhandizo kamba zambiri pa mapeto pa zonse. Ndine Brian Banda msangayo ndi Kathe Maulidi. Tiwonere nsonkhano umenewu launch ya People's Manifesto imene akuitcha kuti the third revolution. Mwayi umene tili nawo pano mwina ndi mwayi oti sudzabweranso. Mulungu atipatsa mwayi wina wokuti tikavote. Awa akanganya ali lero azipita abazokwanira. Zimene zinachitika inu ndi mtundu wa Malawi mwina simuzazidziwa. Ena afe tikonza kudzapita chifukwa tidzapita ndithu munthu amene akupita. Koma iyi apa UTM ilipo mpaka namuyaya. Ichi ndi chipani cha anthu tonsefe palibe mwini wake. Kutsogolo kuno akapezeka ena asogolerenso nawo. Izi nzopatsirana relay race. Chimene chidakupangani kuti mujoine UTM pasikulo chomwecho chikulimbikitseni kupita kutsogolo. Malawi muno mukhalanso mtendere. Malawi muno sitiopa. Ndipo ngati titafe tidafa chifukwa cha mbendera imeneyi. Sitikukuopani. Sitifowoka. Ife Malawi anatilenga ndi Mulungu. Mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse. Kumalawi kusintha. Musaope. Musakayike.
mboma ndipo tikalowa mboma choyamba kuchita ifa UTM kuchikonzanso chuma cha dziko la Malawi chikhale m'malo mwake.
you very much. No, don't get seated yet. The program is getting hot. Ndiye pakadali pano tikhala notsopano tikupita kuti tiyambe program ya manifesto launch. Ine mafuna ndipemphe amene mwavala zipewa ngati zangazi. Nthawi ino imene tanenera kunena kuti sitingakambe za mtsogoleri wathu amene za UTM tisanakambe za mtsogoleri wathu amene adatisiya. Ndiye timafuna tisanayambe kupita no ku manifesto timlemekeze tikhale of silence mbukira amalira nawo limodzi monga a Lucas Kapeni aku Kasungu, a Chisomo Chimaneni aku Nchisi, a Daniel Kanyemba aku Lilongwe kuno, a Shaniu Zimbiri aku Balaka, a Colonel Owen Sambalopa aku Malosa ku Zomba, a Major Wells Aidini aku Mango, a Selemani aku Cholo, Patu marehemu Dr. mizimu yawo iwuse mumtendere. Amen.